Afrikaviwo ɖo la nɔ nɔnɔme nyuitɔ me ye woa ase nu gɔme ne woa nɔnɔewo ale woa nɔnɔewo ƒo ƒu elabe edu koe Afrikaviwo la tem anɔ hafi ado Afrika ɖo ɖa ŋkɔ. Enya tsi yawo tso Laurent Gbagbo gbɔ ne mí. Todzinɔla vevewo, mixɔ míaƒe gbedonamewo. Nyateƒe ƒe wɔname ye míeva ɖo ye eya. Ewɔ eƒe ama ade ye woɖe asi Côte d'Ivoire ƒe dukplɔla xoxo Laurent Kudzu Gbagbo dzi ye wòle CPI, wole ʋɔnu drɔ̃m nɛ le CPI fifi la. Eƒe ama ade ya yome ɖe leke ye Côte d'Ivoire ƒe edua enɔ. Enyo be egbe ƒe ŋkeke mea, ne naɖe dzɔ le Afrika ƒe dukplɔla alo Afrika ƒe du ɖe mea, edukpɔtɔewo la abɔ nu anɔ atsɔ ŋku da ɖi anɔ nu kpɔma. Mia agbɔ va míaƒe ziɔnutoa me le afii ye miaga ali asi enya ɖeka eve ɖewo ŋuti eyawoe midza ade ŋugble tso le nyateƒe ƒe wɔna me ŋdikɛn ya. Kpɔa Aƒetɔ nyewo gale gbɔnye le exɔa me, Philippe tɔgbe kpakple ameɖivlo Sylvain. Woawoe la kpe ɖe ŋutinye le egbe ƒe wɔna me. Tɔnyewo, egbe be dɔ ne mi lo. Dɔgbe. Eƒe amade ya woɖe asi Laurent Gbagbo dzi tso ema yi ke enɔ Côte d'Ivoire ƒe edua me wova kɔe tsɔ yi he eƒe amade yome ɖe. Wole kodzo ɖo nɛ le CPI. Vɔa enya ɖewo gba va do me ɖo ɖa ko wogba ɖe alɔ kodzoa dzi gbɔ. Eƒe amade yome ɖe, leke mi kpɔ Côte d'Ivoire ƒe dua ɖo, Aƒetɔ Philippe? O, enyo mi da kpe. Ee, me ka ɖe dzi be Côte d'Ivoire efɔ, etrɔ tɔ azɔli yeye dzi. Vɔa enua koe nyi be yi ke nyi mía amegbetɔwoa, ee, sese ɖe lãme ɖe nana anyi. Ena be ame yiwo katã nye Gbagbo be nɔviwo be be hadɔwɔlawo ƒe be dunyagblɔhamenɔtɔwo kekeŋa, ee, lɔlɔ̃ kple kadodo ma yi ke le wo kekeŋa wo domea, egakpɔtɔ. Ne tɔ be wobɔ nu wome le nuya ɖeke ɖe wɔm tsɔ oa, lɔlɔ̃ ma ele woa me eye nye vevesese ɖe kokoko le akɔdzi nɔ. Vɔ ne míatsɔ ŋku da ɖe ko míakpɔ leke edua le ɖo ya, ee, tɔtrɔ geɖe va dua me eye azɔli yeye eva. Ke ne mía ana anyi mía gblɔe ko be Côte d'Ivoire efɔ mahã, ɛ, Côte d'Ivoire efɔ, ele azɔli dzi. Ke agbenɔnɔ, hadomegbenɔnɔ kple tɔmɔ ɖeka ɖewo koe gakpɔtɔ le bli viɖe viɖe. Eye ema nye dunyahehe be nya ɖewo, politiki be nu ɖewo yiwo ke gakpɔtɔ la gava adzra wo ɖo. Ke na le asitsatsa gome kple tɔmɔ katã ya, edzɔ atrɔ fɔ, etɔ azɔli dzi. Míele kpe. Enya ɖe le asiwò le be yeatsɔ O, kpe. nya ɖeke mele wu be ɖeko míado dzesi eye míanyae be hã be edua, míekpɔe do dzesi be edua ele fɔfɔm, ele fɔfɔm. Ta míada akpe na emetɔwo ale be nɔvi kadede, nɔvi si léle nanɔ woa si ne woate ŋu tsɔ agawɔe wòaganyo wu eya. Enyo, míede akpe. Enu yi míegade dzesie nyi le míaƒe mía adzo le ɖo na gbagbo ƒe nya ma dzi mía age dze míaƒe Eziɔ nutoa me le afi. Enu yi míede dzesie nyi be le míaƒe edɔyɔƒewoa ewɔ abe amexɔxɔ, amexɔxɔ le yi ye mía nɔvi ɖɔkitawo wo la axɔ ame ale be na amea ɖo le ɖe ne dɔnɔ va kɔndzia xɔxɔ tutu gbãtɔa ya nana be kloea ekpɔna xayaxaya viɖe hafi wova nɔna kpɔtɔewo dzi. Míkpɔe do dzesi be amexɔxɔ le míaƒe dɔyɔƒewoa ŋgba le afɔ tsɔm nyuie ɖo. Nu kae mikpɔ be la te ŋu ana nene ƒe enu, Aƒetɔ Sylvain? Ao, abe ale yi le gblɔea, enye nyateƒe be nenye be wokɔ dɔnɔ tsɔ yi kɔŋdzia, xɔxɔ gbãtɔ yi woxɔ dɔnɔa, enana be amea ehayana le enui vi ɖe me, ehayana vi ɖe elabe ekpɔe do dzesi be ame yiwo gbɔ wokɔ yi va ameawo wole asi. Wotsɔ ɖe le eme na yi. Ke vɔa ekpɔ be ŋkeke yawo mea, enu yawo va le trɔtrɔm viɖe viɖe abe ne le kɔ ame yia, womegate ŋu kpɔna egbɔ abe le yi wonɔ tsã o. Womegate ŋu ʋãna ɖe amea ŋuti tututu o. Gaɖo mɔwo li ŋutɔ tsã, nenye be wokɔ amewo yi ye ameawo ɖewomahi wodo serum na ameawo vɔ ye ameawo le serum gɔmea, Míaƒe nuya ɖɔkita aɖewoa, wodzo va nana anyi ɖe, eɖewo anɔ enu yi ne to fia be WhatsApp kple etɔ mɔwoa, woava nɔ enu mɔ wɔm, eɖewoa woanɔ tele kpɔm, ne le va yɔ wo tsã, me me womete ŋu tsɔna fɔ. Metsɔ tsi tsɔna dzo le ame ŋuti. Wole agbagba dzem, wole edɔa wɔm vɔa meka ɖe edzi be. Woɖo la gatrɔ aga atso ɖe ŋu elabe edɔ ma wotsɔ ŋu xɔ be yewoaʋli amegbetɔ ƒe agbe agã. Nenye be woxɔe be yewoaʋli amegbetɔ ƒe agbe agã, nenye be eva ɖo ɣemaɣi be ameawo wole kuxi aɖe me, dɔnɔa le kuxi aɖe me ye ne woyɔ woa, woatso kpata ɖe eŋuti alo ale be dɔnɔa hã anya be ameawo wokpe ɖe yi ŋuti ɖo ɖe. Meka ɖe edzi be wole wo tɔ wɔm ya vɔ gake egakpɔtɔ viɖe. Meɖewo fiana adzɔgbe be yewoawɔ edɔa. Wofiana adzɔgbe, ame sia ame fiana adzɔgbe. Nu míagblɔ ko be tanya yi le kɔ va ƒeƒe vɔa le Togo fia míagblɔ be fiaxadɔwɔɖe kpekpe mea, amexɔxɔ be naneke megbali o. Leke woaxɔ ame ye edzi la dzɔ woa? Afi ɖe kpekpe le ya fia te nyi dɔwɔƒe, fiaxadɔwɔƒe ɖe kpekpe kloe. Enu kae le nene ƒe nu hem? Enuma kekeŋ ne míana míabu tamea, mí megatsɔ edzo lɔlɔ̃ ne edɔ yi ke wɔm mí le o. Elabe ame ɖe etsɔ ekpɔ wole gblɔ be be yi va míaƒe dɔwɔƒea le fiya leke wola do vivi ɖe ŋutia womedo vivi ɖe ŋuti nenema o. Le le kpɔ ma vɔa leke wola do vivi ɖe amea ŋuti etsi agba trɔ zu biabia bu. Nu ka wola wɔ na ame ɖe hafi amea la nya be wodo vivi ɖe ŋuti. Le le kpɔa? Vɔa nu yi ke tsã magba gblɔ eme fonye dadzi egblɔ etɔ asi ɖeka ɖe dzi. Keŋgbɔ ame sia ame fia ɖo kuxi. Eye mítsɔ míaƒe kuxiwo kɔ va wɔ be etrɔ zu míaƒe agbe nɔnɔ eye kuxiwo dzo le mía ɖum eye wo katã le didi le míaƒe susu dzi. Ta enu kpekpe yi ke wò ŋutɔ le akpɔ, leke wò ŋutɔ le afɔ, edzi la nɔ dzɔ be ao egbea Mawu kpe ɖe ŋuti yi fɔ nyuie ɖe yi ya yi dɔ me. Lɔlɔ̃ ma dzodzo ma lɔ dzidzɔ ma le lãme nɔ woa ena be ne nene domea ame ɖeke la va gbɔ la xɔe nyuie ɖe. Le fi ma yi ke wòle tɔxɛ be dɔ me kɔŋdzia, ne woa ŋutɔ dzidzɔ ne mele woa me oa, dɔnɔ yi ke ya va le kpɔ wɔe, woa hã wote le wote le dɔ dɔ dze ge fã. Woa hã wola dze dɔ, wola kɔ yi kɔŋ ɖe dzi. Le le kpɔ ɖa. Wa edze be mía katã ne mí fɔa, mí ɖo anɔ dzidzɔ me. Dzidzɔ ma de ame ɖokui mea ye nana be míanɔ mía nɔviwo kpɔ ma. Eye míawɔ si be woawoe le nuƒo do le si be ame be ele dɔ me koa wokplɔ dɔ va ko dɔ me nu ka ŋuti ye wokplɔ dɔ nɔ va ma. Efia dzɔgbe be yeawɔ dɔ ye. Yana anyi yana anyi ne vovo ne yeavo koa. Le kɔa. Nenema ke míakpɔ tsã be bɔn eyi ke kɔdzitɔ bɔ míate gblɔ tsã míaƒe ga gaxɔƒowa gadzraɖoƒe kple gaxɔƒowa vevitɔ ne wotu wetrikuku be ga menɔnɔ bɔbɔe o. Eye amewo sugbɔ. Ɛhɛn. Eye vevitɔ amewo ke xɔ gbɔ ɖe mea leke woxɔ nɔ ɖoa leke de mía dadavia mía fofo ɖo nɔ fi ma ɖo wodana gbo ŋutɔ tsã no dɔ yi no wɔ leke ku dɔ mɔa donc amexɔxɔ be nya ma tɔa ela va nya be míatsɔ ɣeyiɣi ɖe ŋutɔ koŋ ava ƒo nu ƒo ɖe edzi. Ɖo ele afi sia afi. Mi ma gblɔ ko be kɔndzi ko vɔa, eyi ke tɔe le gblɔa, eyi ke fonye gblɔa, mi kpɔna nuwo sugbɔ le fi ma tsã. Wɔntɔwoe wofia dzɔgbe ƒeƒe vɔvɔa, agbe nɔnɔa meva le dzɔgbe fiafia dzi ƒeƒe o. Enu ɖeka tsã le mía de dzesi be ame ɖewo hã wole kɔndzi le fi ma. Womefia dzɔgbe o. Egɔme wova xɔ wo. Woxɔ wa ya ye. Woakpe ɖe amewo ŋuti ne woawɔ dɔ. Le le mikpɔ fi ma. Eyɔnɔ be garde malade alo aide kple tɔmɔwo. Keŋ gbɔ ame ɖewo tsã woxɔ wo tutuna xɔwo me kple tɔwo nu yawo mɔ kekeŋ. Enumɔ kekeŋa le ma mea ame ɖewo hã dina be yewoado yewo ɖokui ɖe dzi. Wowɔna aleke be nɔ vɔ woa ŋutɔ va nɔnɔ gbɔgblɔ le aƒe me alo gblɔ le woabe kɔ me agblɔ le dukɔa me be ɖɔkita ye yewo nyi. Le kpɔa? Vɔ le se ame amewo menye ɖɔkita wo nyi o. Ɖoa ɖɔkita míekpɔ be woyi ɖɔkita be suku ye woyi ko to woaxɔ ɖaseɖigbalẽa wofia dzɔgbe be yewo la wɔ edɔ aha amegbetɔ be nua gbɔ. Ta enua keke va etsaka viɖe ye na be. Gaɖo mɔto tsã ne ame yiwo kɔkɔ na amea, ne kɔ ame ɖe va, ame ɖewo kɔkɔ na, exɔ dɔnɔ kɔ da ɖe kekevi me alo axɔ lekea. Gaɖo mɔ ne womebi kaba o alo ya wɔ lekea, wodena aƒa ɖe ame yiwo kplɔ dɔnɔ va. Mixɔ leke la, mikɔ amea da ɖe gbɔ. Woawoe ɖo la kɔ amea da ɖe kekevia dzi. Enua me. Kpɔa le akpa ma ke eva nyina Tsikãtsikã viɖe viɖe nɔnɔ wa dome keŋ gba ame sia ame kpɔ dɔ viɖea esia aglo viɖe nɔnɔ le ame nɔ be ame ya yi vovo kple tɔ mo donc me ka dzi be. Asitɔtrɔ ma ela va vɔa ne wolɔ̃ edɔa ne mi gbe lɔ̃ dɔ yi ke wɔm mi le koa meka dzi be ela. Mi do dzesi be egbe ƒe ŋkeke me aɖaŋuɖemɔ kple etɔwo le nu sugbɔ hem va WhatsApp kple etɔ ɖe wònyɔ be ɖɔkita anɔ kɔdzi yi woyɔ be wokɔ efunɔ va amea le efu lé game su wòdza dzi vi. Ɖɔkita dzo na anyi anɔ WhatsApp wɔm anɔ agblẽ efunɔa da ɖi nenema. Enyoa akpa ma godzi ɖe. Ye ma gblɔ va yi. Ekpɔ be. Kaka ɖo ko funɔa tsɔ via se dzi wa. Ekpɔ be gblɔe va yi. Ekpɔ dzesi ma do enu ɖewo tsã nana be nene ƒe nuwo vana. Ame ɖewo le kɔdzi mi me dzesi o. Míetsɔna amewo keke ko be dɔyɔlawo nyo, dɔkitawo nyo. Ena be ne míkpɔ ame yi ye ta menyo oa, ye le xɔa me dzrana ɖo. Ne míkpɔe megbe wɔ nui na mí oa, míaƒe susu yina be ame ma ɖo la kpɔ gbɔnye hafi, vɔ menye ye ɖo la kpɔ gbɔnye o. Ta edze be gbã edze be dɔkitawo ne wode ne wona míade dzesiwo vovovovo vovovovo ame yi leke ame yi wònye ame yi leke ame ne meva ame yi makpɔ le makpɔa ne wode dzesi na mía ye míate ŋu anya be ne ŋɖe le wɔe ma ame ya ame ɖewo la gblɔe na ya ta menyo oa ame ɖewo le ame ɖewo le ya wokpɔ wonɔna awu ɣe me loo vɔa wotsɔ wonɔna tele kpɔm ne le wo yɔ ame dena nu eme o wola na anyi keke game dzro woa nu yi kpɔm wolea ye ko wola kpɔ vɔ ba Enua ɖo la vɔ. Enua ɖo la vɔ hafi woatso. Fi ma ye nenye be amea enye ame ye ɖo la wɔ nene ƒe dɔa vɔ mele wɔm o dzo va le nu bu wɔm ma ɖe teƒea ye menyo. Vɔ ne meta menyo o ame ma menye ye la wɔ nene ƒe dɔa na ame o edze be ne ɖe eme na be ao menye nyee o ame yi asi me si ye leke ye la wɔ nui vɔa wo keke la dzo nɔ kpɔm ko wola nɔ ameawo kpɔm keke manya leke yeawɔ ɖo ta edze be eye le gbe xɔ yɔyɔ be eyie yi be yeawɔ dɔ ma koa tsɔ dzi o tsɔ ku ɖe dɔa ŋuti ne nawɔe ne va ɖe vi ne ame yi ne va ŋuti ame ya ne va leke la wɔ akpɔ be le dɔa wɔm enyi be ne ya yi haya koe nya be le le dɔ wɔm. Vɔ ne meva ye mena me nye mekpɔ hayahaya o alo nye mese nu ɖeke me oa. Aƒa ko wodo ɖe tanye kaka me dzo. Ekpɔ be aɖe fu vi ɖe be edɔ ya wɔm le gake mele wɔm nyuie o. Ok. Ekpɔ be ɖe eko akpa ɖeka ma fofonye gblɔ. Vɔa ebe mi le ma gbɔ tsã ewɔ ame yi ke tsã yia wɔ ame yi ke tsã yi enua si be dɔnɔwo kple tɔmɔa woaxɔ wo hena mía keke agbetɔwo mi nyi ɖo. Vɔa ne wogblɔ nya ɖewo na gbea be wɔ leke wɔ leke vɔa enu yiwo gbe na woa yi le gbalẽ wɔɖo amea gbɔa egaɖo me ehena dzibibi dzibibi vana. Nɔ fi ke amea he dzibibi va alo wogblɔ nya nɔ be yi fi yi ɖe wobe va ƒle atike ya va nene ya ƒle atike ya eke tutu eke woŋlɔ gbãtɔa eke woŋlɔ le dzia wola to be fifia amea ya eyi kakakaka eyi ke be yi atike ƒleƒea la va gblɔ na amea be eyia wobe ne ƒlea eva yi egblɔ be wobe game le si vɔ eyi ke wokpɔ etsa ne kpɔe ɖo ɖe la fifia eyi ke wogblɔ be ne va ƒle va Medza dzo medzo ƒle va ye o. ƒle ma vɔ oa le kpɔ be la wɔ be o enu ya maxɔ keŋ gbɔ ye mawɔ dɔa ne ba te anyoa enana be gaɖomɔa tsikatsika alo woaxɔ va bina dzi bena ɖe enya ke megblɔ nɔ fifia ɖe ma vɔ akɔ si be woabe gbe yi dzi Yina dzi. Kɔa ewɔ ame ɖe le afi ɖe ne kpɔ ma la kpɔ be si be ɖɔkita alo ame ke la kɔa ele adã wɔ ɖe dɔnɔa ƒe amewo vɔ dɔnɔa ŋutɔ ye le dɔ le lé vɔ ta eya ŋgba wɔ nane ne ko eya ɖo ko va nɔ fi ma ke ame yi ke kplɔe ɖoa ye va nyina enua ke gbɔ nu ɖeka tsã le nu ya míade dzesi nye be míabe dɔyɔƒewo kekeŋ le Togo fia kloea eva trɔ zu dɔyɔƒe ɖe yi ke ele gbã dukplɔƒea kpena ɖe woa ŋuti. Ele kplɔa dukplɔƒea kpena dudɔnɔƒea kpena ɖe woa ŋuti pɛpɛ. Vɔa woganɔ mɔnukpɔkpɔ be wo ŋutɔ woɖo la awɔ axɔ ega c'est-à-dire woɖo la kpɔ woabe zazã ɖewo gbɔ. Woabe zazã mɔwoa enana be ye mi yi kɔndzia ŋɖo lea mi ɖo la tu efe ɖe ta. Ɖeɖe kpɔea? Ta leke be nua ewɔna be ne ame ɖe kpekpe va kɔndzi vɔ kɔa enya be ɖo la wɔ zazã ɖe. Kɔndzi tsã exɔ amewo, woxɔ amewo ɖo da ɖe fi ma ye ŋutɔ etuna fe na amewo menye fiaha ye tuna fe ne nene ƒe ameawo. Ta ne womewɔ dɔ ma wɔ womete kpɔ ega le ewetri kuku wɔma te tu efe ne leke ƒe amewo megblɔ fia amewo ƒe kpena ɖe ɖɔkita ŋuti wogblɔna be aide garde malade alo aide soignant kple mɔwo kekeŋ agent d'entretien mɔwoa woɖo la gbɔ nu ya to ena be ame ɖewo vana ega yi woaɖe toa ega la nɔ ŋuti vɔ wola gbe be yome aɖe ga to yome aɖe ga to ba enumɔ keke nyi na. Wɔna be nugɔmemasemasea, ɛhɛn, egba va dona dzesi. Le wɔ biabia ɖe fia, le kpɔ be WhatsApp ɖe, alo Facebook, alo portable be nu yɔ keke zã mi le fifia, wowɔe be menyi koko be ne ame ɖe, mi kɔ ame yi ke le nuƒoƒo le nua dzi alo mi le asiŋu kam ma, Ne eŋlɔ nu nɔ eme ɖo eŋuti oa, enua la bu yo. Mele si be telefone gblɔ be be amea le nuƒoƒo ye ade ɖe la be yave wɔ ŋɖe le ava kaka nya ko kaka amea dza gblɔ ame dza si o. Eya nu ŋɔŋlɔe. Ne woŋlɔe nɔ ne megba li o tsã, ŋkeke tɔ̃ megbe ne neva ʋuia, la kpɔe. Ta le akpa ma ye koe ma mi gblɔ gbɔgblɔ be edɔa be lɔlɔ ye ne ame ɖe kpe va ma tso dzidzɔ makɔ wɔ enu yi ke me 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 nye ŋutɔ medi be medi mawɔ enye edɔ nye eye maɖu me mele. Ta ne fi yi ke nɔvinye kpɔ dzidzɔ lea, ɛhɛn, le kpɔ enua kekea ame ɖe agblɔ be woxɔ yewo nyuie ɖe, ame ɖe agblɔ be mexɔ nyuie ɖe. Ena be ame ɖewo ne wova nɔ kɔdzi ne wova va yia, wova ƒle dzina nu va nana ɖɔkitawo. Eva be eda akpa wo ŋtsɔ mixɔ mi nyuie ɖe loo. Eye woa wɔna be ne woaxɔ va wobe a daddy ye xɔ mi nyuie ɖe ŋtsɔ papa yi ke ɖɔna gaŋkuia le fiya lekea kpana ɖa ele ŋkume le ne dze ɖeka dze nyuie ɖea eye ta ne woanɔ vi ɖe nuɖe dzɔ ɖe dzia wobe no ya be ame ma ye ko yewo la kpɔ ye no va no to ŋku me kpɔ evɔ kpɔa wotsina dzodzodzodzo le ɖokui me egɔme be ame ɖeke ma gba te awɔe ne yewo si be leke ewɔe ne yewo ema tsã va va na be gaɖo me be ame ɖo dzodzodzodzo nɔnɔ ma ewɔnɛ ta eve gbɔ aleke yi dadzi gblɔ fia mía mía enu míawɔ koe nye be míava na ne míakpe ɖɔkitawo kɔdzi be agbonugblɔkutɔwo woava aɖe nu ɖe wo me. Le setia nua evi xela yi ke yɔna le yevugbe me be sage-femme edona awu dzẽ. Ne le gbe yi fi yi ke wodzina vi le gbe kpɔ ame yiwo katã do awu dzẽ le vɔ kɔa, anya be vixelawoe. Fifia ame ɖewo le wonyena mía nɔwo kpena ɖe woa ŋuti. Ame ɖewo dɔna awu blɔ, wodɔna wo awu blɔ abla ta kple ehɛ emawo. Ema ŋutia mi ɖo ado dzesi. Eɖewo le hã wo ɖo ado awu ʋe. Vɔa le kɔdzododo dzi ne mi miakpɔ be wotsɔna nu ya ʋe avɔ dzẽ ɖe trena le wo dzi. Eɖewo la te nyi abidola sa mi te gblɔ be infirmier kutɔ mɔ. Keŋ gbɔ dɔktɔrwo sa nyi mi ke ŋutɔ mi na be ɖɔkita gãwoa. Woa hã wobe awu le ne kpɔ. Ye le setia nua dzesi ɖo la nɔ edzi dzesi dzẽ ɖe woŋlɔnɛ le eme be docteur. Ne docteur da dze fia wola ŋlɔe alo docteur Dzidzɔgbea wola ŋlɔe ɖe edzi. Ale be ne nèkpɔ amea ewò ke gbe wɔ nua ko la nya be ame ma docteur ɖe. Ɖeɖe kpɔea? Ye enu mɔ le mía se. Ame ɖewo dona sukuluviwo be awu be enu ya woyɔna si be kaki. Amewo hã le setia nua wobe nye ame yiwo ke dzrana kpɔ me ɖo abe agent d'entretien wo. Ele kpɔ ma. Ke nenea ye ame ɖewo hã le wodona awu ɣi dzesi ɖeke menɔnɔ eŋuti o. Woa hã wole le kpɔɖeŋu la te gblɔ be ame yiwo ke xɔna ame ŋutilãwo wo la te nɔ wole mɔ ga alo alo ame yiwo nɔ nunyaƒe wonyana wobe numɔkutɔ mɔwo kekeŋ. Donc enumɔ le ta ne mɔnukpɔkpɔ wɔ anyi be wole va ɖe numɔ me ne dukɔa. Ele kpɔea? Ye megblɔ hã be be nu yi ke ba wɔna kɔ ame ɖewo tsã le fi ma wodona kaki o. Vɔa eyi ke mi menye o ha wogblɔ be o dɔ fi ma vɔ lia ne egbɔ va la gblɔ be ɖɔkita gã ye nyi. Ye wɔ kaka be ame ɖewo ŋutɔ hã wo le wobe kɔ mea amewo ne ŋɖe dzɔ la dzi vɔ ko woƒuna du yina leke be ameawo gbɔ be ta le ɖu efi leke le ve ne wɔ leke ne yewo kple tɔ mɔ. Vɔa eyi ke woahã la gblɔ be o be me edɔ ma ye mewɔ nɔ vɔa a la wɔ si be ye ɖiɖi ɖokui ta. Exɔ va nɔnɔ aye be nuɖewo wɔm kutɔ ɖewo la be ne ne va kpɔm enye la wòle ke kple tɔ mɔ. Eɖewo le dɔ tsã ɖewo gblɔ be ame be ye nyi ɖɔkita gã ye ɖɔkita gã be ye fiana nuwo kple tɔ tɔ enumɔ kekea eva tso míatɔ mía amegbetɔ be numewɔwɔ numevivi vɔa ele nu gblẽ le ame ŋuti. Enyo, míayi dunyagbɔgblɔ ƒe akpa godzi ne míado dzesi be kɔsiɖa yi míde megbe va yia, ANC ƒe edunyagblɔha ewɔ toto ɖe, gododo ɖe gba kple nyakakadɔwɔlawo ye woƒo nuƒo tsɔ tso enutome ƒe akɔ yi ke wodza da ŋuti be eduzia dzi kpɔƒea alo dunyagblɔha yi ke ne le zia dzia, ye ɖeka koe le susu ɖe tso nene ƒe akɔdada ŋuti be womeyɔ yewo o, vɔa woyɔ efiɔwo, womeyɔ yewo o. Medzi be mase egɔme be ɖe abe nyakakadɔwɔla ene ɖe, Dunya akɔ nutome ƒe akɔ yi ke mídza da ɖe efiɔwo ya ɖe woabe doa ye nyi eka dɔ ke kpɔ ŋkume ne efiɔwo le eme. Ne míato nyateƒe ɖe, efiɔ be yɔyɔ yi ke woyɔ nyitsɔ yi ɖe edu dukplɔla ƒe dɔwɔƒe be va yi ɖe nu me nɔ woa, leke enuɔ yi ɖoa ɖewo dze be woaƒo nuƒo woato nɔ be ne wodzra ɖo woa anɔ eto kɔ edzi ne dukɔa ye woaxa nutome ƒe akɔdada ƒe ɖoɖo yi ke míeyɔna be la sur la décentralisation fiɔwo míabe dufiɔwo xã wodza kpɔ edɔ tɔxɛ ɖe le eme ye wole nuƒoƒo na wo woɖe eme nɔ ne woadzra ɖo ɖo woaxã wobe dɔdeasi le wole dza awɔ ame sia ame be dɔdeasi le elabe wodza ɖiɖi ŋusẽ va gɔme ta ame yiwo ke míada akɔ na fia be woava nye dukplɔlawo sue le míabe duwo mea woaxã wobe mɔ le vɔ leke be dufiawoa wobe teƒe dza nɔ anyi ɖoa woahã woɖo la se me be yewobe teƒe le eye woɖo hã woɖo la wɔ dɔ akpe ɖe ame yiwo ke dukɔ ya tsã be ne woakpɔ edua si be maire alo président de conseil woe ne ele kpɔ ma ta tɔtrɔ kadodo yi ke ya nɔ efiɔwo kple ame leke nu ya leke nua la nɔ ɖoa yewo bo nuƒo woƒo nu gblɔ nɔ bo nu wodzra ɖo mi le se gɔmea. Fifia kplɔkplɔ yi ɖe me be nya yi ke le gblɔa, ekpɔ bena ɖe edze be míanɔ nyateƒe tom. Edze be míanɔ nyateƒe tom. Menye be dunyagbɔgblɔ be nya kpoa míagblɔ be míawo be nya koe dzɔ koa míabe lekeleke o. Mí le asem ka le afi ɖe ŋtsɔ ne gblɔ bena ɖe enu ka dunyagblɔha kpɔtɔewo ɖe akɔdada be gamɛ la va va xafie míagbato agbatɔ aƒa dodo gbodogbodogbodogbodoa. Bon, ame yiwo le gbɔgblɔ be womeyɔ yewo be woagblɔ nya ɖe, afɔ ka ɖem wole akɔ to edzi ne dukɔa atɔ toto? Leke ese yi ke woɖe ŋku nuƒo tso eŋuti ku ɖe nutome ƒe akɔdadawo ɖe, leke wole eme ɖem ne dukɔa ɖo? Leke wole eme ɖem ne woabe hameviawo ɖo? Leke wole ɖoɖoa wɔ ɖo? Nene be nuwoe ale be ne woatsɔ wole tsotso ye wole azɔli ɖem le zɔzɔ ma. Edunyagblɔha yi ke le dukplɔƒea nu egbea, ela do dzesi be a amea tɔ dɔ ɖe wɔwɔ le enua dzi eye leke esia le gbɔgblɔ ma ye woɖo la fiɔ edumeviɔ na ame sia ame ne enya. Wola gba nɔ te fia kakaka eye nua nyi be ŋɖe ko ŋgbena be amewo le fima vɔ wole woɖo mɔnukpɔkpɔ woɖo edua be nuɖewo dɔwɔnu ɖewo le woƒe alɔme wola zẽ atsɔ wɔ nu vɔ fifia nye be Eyi ke wodo dzesi le kpɔɖeŋu me fima mee wodo dzesi be edunyagblɔha yiwo ke mele edua kplɔm o, mele dukplɔƒea me zi ɖeka o, woabe ŋgɔnɔla míede dzesi ŋuti fia sɔŋ be ye ma. Eye eyi ke wode dzesi ŋutia, wonɛ mɔnukpɔkpɔ ɖo ne ɖoɖo ɖewo. Eye ŋutɔ koe la tsi te koa ɖe axɔ eya be eya ese yi ke gblɔ leke ƒe nua egblɔ be enu ya eɖo la nyi tɔnye ebe dzena eɖo la xɔwo ne xɔ leke ƒe dzenɔa du enu ɖowo la nɔe xasi ne wòatɔ toto ne edɔ wɔwɔ eyi ke woyɔ amewo ko ɖe exã ɖo la dze mɔ atɔ nu ƒoƒoƒo enu mae wɔ be mi mete le tutu ɖo na edumeviwo ku ɖe du alo dukɔa ku ɖe leke dunyagbɔgblɔ alo ese yiwo ke ku ɖe leke nua la zɔn ɖo ŋuti o. Kpɔa mi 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 tsɔe koko dina be mi mi atrɔ manyama le dukɔa mea anɔ wo flu. Akpa ve alo. Eyi eye kap kap 2015 abɔ nyitsɔ le nya be ye mia yi dukplɔlawo ƒe akɔdaƒea woƒo ƒu wɔ kap 2015. Yewo ya wole gbɔgblɔ be e dudɔnunɔ la yi ne kpɔna e de nu ya enutome ƒe enyawo gbɔa eyɔ ANC ƒe ŋkɔnɔla yi ke mi chef de file de l'opposition. Wa aƒetɔ Fabre le gbɔgblɔm be wone tsɔ woma akonka ɖe de alɔme nɛ ne yeakpɔ de dzesi be nutome ƒe akɔ yi ke yewo dza da woma yi ke wowɔ le yi ke woma nuwo ɖoa ale be yitsa yeanya afɔ yi ke yeaɖe vɔ be wometsɔ woma ɖeke ese yi ke ƒo nuƒo ɖe nua toa ɖe ele gbɔgblɔ be emɔnukpɔkpɔ le esi be wo kple dukplɔlawo woanɔ go dom. Eɖewo le goa dom. Eɖo la biɔ be esea gblɔ be míado go ne míaƒo nuƒo ku ɖe míaƒe edua ŋuti. Eye eɖo la biɔ. Meka dzi be wodo go zi ve Zi ve ɖe ɖe. va yi Vɔ leke be gododoa ne gbɔna, wowɔna nua si be nuɖe amlima me nuɖe le dzɔdzɔ gbe kakakaka. Wo wo ame eve la do go. Ta ne eyi fia wogbatrɔ ne ŋusẽa, eɖo la biɔ be président dukplɔla ele be ame sia ame manɔ go do kple amewo. Ne biɔ audience. Ne yia ne gblɔ be yewoƒe dua, dukɔa le leke ye na mele gblɔ be ne no yi nutowo me. Enu yiwo ke dza sea le kpɔ be nu yi ke be dza wɔ ɖo la nɔ fia be eya eyi ke wone ŋusẽ fia ɖo la nɔ toto. Anɔ ego do leke dukɔa le nuƒoƒo ɖo. Aɖo dumeviwo Aɖo dumeviwo axɔ nu. Ne gblɔ tse nya egbelele ɖe be nu yɔ le fia kamera kple tɔmɔ le ele anyi la ƒo nuƒo axɔ nu. Ye ne va la biɔ be yeado go kple dukplɔla. Dukplɔla hã be zizi wònye ne be ne ebiɔe be yeado go kplia, ela kpɔ be ɣeyiɣiawo me kaka ɖo la xɔe. Le le kpɔa? Ye ne wodo goa la ƒo nuƒo. Ene yi ve yi dukplɔla gbɔ, ye be bia be yehiã nu yi, yehiã nu yi, nu hiã nu ya. Dukplɔla ya ebe dɔdeasi wòya nye fia be dudɔnɔla yi ke le leke ƒe nua dzi kpɔ ma, wola nɛ gbe be ne kɔ woma na. Le kpɔ ma. Vɔa nya aɖe va wɔna ne be gaɖo nu ƒoƒo ma mía amewo yɔ gblɔna be mi tsitre le ame ɖe ti le Togoa yi kodzo fia mi koe be ne mi le nya dzi be agblɔ nyateƒe vi ɖe la be wo ƒle ƒle tɔ mɔ kple nɔ mɔ. Eta leke nua le ɖo ɖe? No be dzena le asiwò ko ɖe. Dzagbagba le anya dze na wo. Ye ne ne dza abiɔ dze na wo ko wowɔ dɔ. Dɔdasi ne kpɔ Dɔdasi kpɔ ŋkume nɔ wɔe. Ne le abe hiã nu me be ne dukplɔla gbɔ ne va biɔ. Be yi biɔ dukplɔla be leke, dukplɔla be abe ne leke ɖe, gake amewo ma la te sui si o. Wo la be kɔsiɖa ɖeka, kɔsiɖa ve, kɔsiɖa ɖeka megbe, kɔsiɖa ve megbe ne me nya oa, la trɔ biɔ. Ne yi ne gblɔ, la yɔ nya kaka dɔwɔlawo be yi wɔ leke yi koe dukplɔla yi gblɔ nya leke leke, yi biɔ nu ya, wo me tsɔe ne yi o. Vɔa me nyi be ne nua le ɖe ne koa be, togbɔ be mi be gbe wo ɖo fiɔ pɛpɛpɛ vɔa, efiɔ keŋ gbɔ la na anyi, efiɔ wɔƒe ɖo la nyi nyea, bɔbɔe nyenye ɖoɖo la nɔ lãme nɔ. Bon, meɖe megblɔ be bɔbɔe nyenye melolo, ele be efiɔ la te to fia aɖo to. Edumeviwo. Ɛhɛn, wɔ menyi be esi be yi ke mi va kpɔ le miabe Togo dua kaka gblɔ be woe kɔ da ɖe afi vi ɖe vɔ kɔa, le trɔ zu Mawu gã na ame sia ame. Amewo va wo la bɔbɔ nɔ, wo le tɔ mɔ wo vɔa le ɖo la ɖo to amewoe. Awɔ gama ne ne dza va ɖe afɔa, afɔ yi ke le dza va ɖea, ela nye ame sia ame ƒe lɔlɔ̃ ye fi mɔ la kpɔ be ɖe le dzedzeme ma. Ta nye be dunyagbɔgblɔ be nya wa enuwo le ɖo ɖe kpatakpata. Enutome ƒe ke enutome ƒe akɔ yi. O nya le gblɔ nya akpa gãtɔ avɔ. Vɔ nu yi ko nya me dzi na ma gbɔ ema le to asi ɖe dzi be ɖe edumeviawo gbɔ yiyi wo me ɖoɖo kple enu gɔme kuku le wo me ase nya yi gblɔm wole. Nya ka, nu kae le didi na ɖeviawo o? Nu kae dumeviawo, nu ka dim wole o? Eyawoe la na be ɖe ne nète ŋu do go kple ame yiwo, ame yiwo le adogo kua, nàte ŋu aɖe nu me, aɖe nu ɖe eme ku ɖe dukɔa ŋuti. Ena nye megblɔna gasiagame be wotsɔna dumeviwo abe eblidzidzegba ene. Nye agba ve gbe ke. Nenye be ebli be game to eko la va be woba kɔ dawe ɖo lo kɔa evɔ wola dze mɔ dzi be mi do go mi do go mi do go ele si be leke ne bli meli o wotsɔna bli dzidze gba tsɔ va dzrana ɖo ne bli to vɔ kɔa be mi tsɔ kpogba ɖo ɖa mi tsɔ ablɔɖe gbadza ɖo ɖa mia dzidze blia ne mi dzidze vɔ kɔa ne bli gba vɔ kɔa mi gba tsɔ va wò la ne egba yi ke gbe bli la va ao manɔ nenema o la wo ne dze agbagba be ɖe gasiagamea wobe amewo le duwo me. Fifia wotsɔna nua ge si be lome koe nyi Togoa. Fifia ekpɔtɔe ame kpɔtɔewoa wole. Wone nɔ nu ƒom na mí la, wone nɔ mía bɔm wòale be yewoa ɖe, anɔ mía fiɔm be ɖe, aɖe nu me na mí be ɖe. Fifia ɖe, akɔ ya, woawo ŋutɔ tsã wonya nu yi ne menye be woava xɔ woma le ame ɖeke gbɔ hafi woava ɖe nu ɖe eme o ɖe, womɔ nu dze nu ma ŋuti tɔ vɔe. Eya wo tsã wonya ɖe, wonɔnɔ gblɔm, wonɔnɔ gblɔm ne dumeviwo keke hafi ne wote va xɔ wo woma ya wodzi be yeaxɔ, wote xɔe kɔa, wogba. Wowɔ nui kɔa, evɔ kɔ dumeviwoa wole woɖo nui ye woɖo la ɖo kɔa wogba nya nu ɖe dzi wu. Nenema be nyi ma vɔ ne woɖe asi mi keke ne game gamea su vɔ ye kɔa va nɔ mía bɔm woagblɔ ne mi ya se me tsɔ wɔ. Enutome ƒe numa ye wɔna be amewo xɔna si be nu yi ke wogblɔ gbɔgblɔ kɔa ye nyateƒe blibo. Vɔ nu yi ke le hehe le mía ŋuti nye le gbɔgblɔ be. Eƒe etɔ̃, ene ɖo mí nɔ habɔbɔ aɖe me yi ke míedi be mía ado nutome ƒe akɔdada ƒe nya ne wòate ŋu ava kaba. Dunyagblɔhawo metsɔ ɖeke le eme o. Wo mí wɔ numa kakakaka va ɖo ga ɖe me vɔ kpɔa, ɖeko nuwo va tsaka. Ye nana be nu ma ŋutɔ hã ye wɔ míaƒe afɔɖeɖe ma va na be eyi ke wodza va wɔ esewɔƒemenɔlawo be akɔ yi ke woda va yi ma. Eyi ke hatsotso nɔ ɖokuisiwo kple tɔwo ŋutɔ enua dzi kakaka míeŋlɔ wo ma do ŋgɔ do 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 go ku ministawo kple tɔwo kekeŋ. Eva na be eyi ke woava da akɔa, wogblɔ be akɔ ve ye dagbe mí. Menya be miɖo ŋku. Woada nutome ƒe. Makɔ kple esewɔƒemenɔlawo. Nene seni be woma gbogbotɔ nuwo keke nuɖo kpekpe wɔa eye vɔ eyi ke leke du dunyagblɔhawo ŋutɔ ɖo la tso dzo ɖe le nua me ado ŋusẽ mí atutu nuwo ɖoa. Wometsɔ le va eyi ke ame edunyagblɔha yi ke le dua kplɔ va kpɔ va wɔ ba kɔntɔ kaka bi eha le didi be yi koe la na anyi lo. Anyi si. Wotɔ va kɔ nua kaka fi ma mo va gblɔ be no gblɔ wa va ƒo nuƒo yo va yi te go te kɔ mo xɔ mo kple tɔ mo wa. Ye gblɔ bena ɖe gɔmea yo tso na yina tia la. Gɔmea ɖe yo tso na yina tia. Game sia me dzo le vɔa ma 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 wɔ nu. Ŋutome va kɔ me ɖe. Le kpɔ be. Le dunyagblɔxɔ mea, habɔbɔ ye be nyi ye amesiame la ɖo me. Ye ne nèɖo dunyagblɔxa mea, menyi be yeaɖo dunyagblɔxa me be woadzi dɔ ne ye o. Vɔ adzi ɖo du, le yeaɖo dunyagblɔxa me be yeana be dunyagblɔxa ne wòate atsi. Dunyagblɔxa ne wòate ŋu awɔ dɔ ɖe. Ale be leke ƒe dɔwɔwɔa ana be edumeviwo kekeŋ ne woakpɔ be habɔbɔ ya susu ɖeɖe edunya be nya dɔa tɔtrɔ ale be woate trɔ gblɔ bena ɖe mi ne xɔ ŋusẽ ne mia akplɔ du. Fifia le dunyagblɔhaa mea, ame gbogbo ɖewo lea, wome ya te nyi sewɔƒemenɔlawo. Ele kpɔea? Ame gbogbo ɖewo lea, wome ya te va nyi dukplɔlawo. Ta nutome be akɔ be nu yawo mea, ye me ye dunyagbɔgblɔ be nya ɖo la nɔ gbã. Enye premier niveau-a. Ale be ne enye ku egbe nye fi mele nyea gblɔ be ŋutete le asinye ta ne mi ɖo nua mea ne wogblɔ be e, dunyagblɔhaha ga lekea ma atsɔ na matsɔ na matsɔ na vɔ kɔa ne wogblɔ be meke la nyi sewɔƒe menɔ la meke la nɔkɔ la be nye meyi le ti me nene be ɖo la nye o ta ehamevi ɖe sia ɖoɖo la kpɔ gbɔ be maɖo me maxa ma wɔ dɔ ne dunya vɔ ne fi yi ke wokpɔ be mia mi le nua wɔ nyuie eye mi mɔ ŋdze nua tia fi ma miate nya leke yewoaƒo nuƒo ɖo axɔ edua kpɔkplɔ le eƒe ɖe me. Fifia, ame yiwo ke womayate nyi nua oa, woate ŋu adze agbagba woadze le woabe nutowo me. Le le kpɔea? Ena be le afi ɖewo ŋutɔ tsã le dunyagblɔxɔ mea, ame yiwo ke woɖo la tsã woave woanɔ ŋkɔ be wono da akɔ na woa, wotrɔ wɔna akɔdada le le wo nɔnɔewo dome. Ye woyɔna be primaire wo. Woakpɔ be ame yawo leke la yi ke ame yawo la woawo le dza yi conseiller tɔ. Fifia le ema mea woakpɔ. Fifia enua nyi be ne vi yi ke le va to nyi conseiller le wɔ dɔ leke le wɔ nuwo le dze agbagba mi wɔ nuwo alo le va te to mea leke le te dze agbagba ese yiwo ɖoɖo yiwo ke mi wɔ ku ɖe nutoa me ŋuti ye le te kpɔ gbɔ be wɔ nyuie ɖa amewo le dzesi o. Wonya be leke ƒe amea wɔ leke ƒe be si dzedze ma mea ye ne tɔ be aƒe va trɔ wo be sewɔƒemenɔlawoa miabe hameviwo ŋutɔ tsã kple ame dukpɔtɔ la be a ame ya ewɔ leke wɔ leke ta ne te yi fia la gbadɔ donc nene be nyi na va eyi ke ŋgblɔ be mi le ha do kple yovowoa mi ne kpla yovowo ne mia ɖi wo vɔ me nyi ko mia nɔ anyi be wo no lɔ ga va mia mia ƒo asi kpe be yovo dza tsɔ ga va be mi ne wɔ mia ɖe gɔn ta mia wɔ nu yi leke vɔa mi ne kpla nua wɔwɔ mi dza kplɛ tsa nya lele kpɔ ma ɛhɛn ta dunyagblɔxɔ be tatɔ mɔ le lome ɖe no ɖe mɔ ne woabe ame yiwo ke lɔ̃ tsɔ ɖokuiwo sa vɔ be yewo le woabe ha me le nutowo mea be woxɔ ne nya leke wowɔna dunyagbɔgblɔ be nuwo ale be woana agbe dunyagblɔha yiwo ke le duwo me keke ale be woanɔ tutuɖo xɔ nuxɔ leke be tutuɖoa ye woate yi dukɔa me aƒo nuƒo ne dukɔa ana ele fia fia ne tsɔ ne mi ɖo te fia mi ɖo mɔ ne nu mi ƒo ƒu amea me amea me wo le fia be biɔ nyɔ to ŋutome ba kɔ dada me nyɔ me me ya te ɖo le ku Elabe womeɖo nya aɖeke la. Ye wɔ be ame gbogbotɔ be le dunyagblɔxɔ me ɖo be ne yewoakpɔ nu ne yewoaɖu. Elabe ewɔ abe eyi ke le dua kplɔ ma nene be le afɔ ɖe ta. Mía mi xɔ si be nene me ko be enyie ma. Enu ma na be enuwo mele dzedzem o. Egbea mi zi todzinɔlawo dzi viɖe ke miana wo miniti ɖewo ne woaɖo kame. 23 35 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62 nyateƒe ƒe ɣeyiɣi me ye mi le. Enutome ƒe akɔ yi ke wobe woa wodza ada ɖe. E, e, tɔtrɔ ka ye wòdza he va ne enutowo me? Nutowo va kɔ ya da eya he tɔtrɔ sugbɔ va ne nutowo me elabena nutoa ŋutɔa gbã woƒo ƒo ku ɖe décentralisation ŋuti enye be nuka eduawo katã eduawo edu suewo keke woanɔ wo ɖokuiwo si ŋutɔwo la wɔ woƒe gakɔntawo la wɔ nuwo keke woaɖo woƒe nuwo ale be woate ŋu aɖe zɔ ne ŋɖe le gbegblẽm woawo ŋutɔ la kpɔe be enu ya le gbegblẽm yewoadzrae ɖo leke yewoawɔ eya ne fi ye wo ŋutɔ le le ɖokuiwò si ye le le te le zɔzɔm le ɖokuiwò si akpɔ be ŋkɔgbedede vana miase mia nɔnɔewo gɔme awɔ nuwo ɖe ɖoɖo nu ale be nenye be enu ɖe la va atu mɔ alo la wɔ lekea mieƒo ƒu be o leke miawɔ la dzra nu ya ɖo miƒo ƒu kɔa miɖe numɔ dzo ta akɔdada enutome sue va akɔdada ya enye nu dzrana nu ɖo ŋutɔ enye nu dzrana du ɖo enana gu edu dena ŋgɔ ale bena edumeviwo le du edumeviwo le du suea mea wosena wo ne wote se wo nɔnɔewo gɔme ye wolé wo nɔnɔewo bla ye wo tso ɖe dua ŋuti ame ka ɖe dzi be enyona ŋutɔ enye nu ekpɔna ŋgɔgbedede. Eyi gblɔ gbɔ enyi vi ɖe gã ɖe wònyi eye nu yi ke wònyoe ma kpɔ nu yi ke nye ko ma na fia koe be metsɔ Canada ŋgba nyi be medzo dzo le dzo yibo wa egbea hatsotso gã yi ke woyɔna be francophonia amewo ko le kpekpeɖeŋu na sugbɔ le mea enyi Canada nu ke wòle le fi ma elabe nuto ɖe kpekpe mea ŋutɔ ɖo be bon gouvernement vɔa eye míate tsɔe le mía gbɔ fia be la nyi conseil municipal ele kpɔa donc dunyagblɔha yiwo keke le dua me gãgã woa keke woƒe teƒenɔla ta ame sia ame nya be ne gɔmea menyo oa edzia me dza te nyo ele kpɔa Shell me nya ɖe dzɔ le fia. Menye be Shell ŋutɔŋutɔwo la va ɖe gato anɔ koko mɔ wɔm o. Le le kpɔea? Enu yi ke ame yiwo ke le sa nu le mɔto le fi ma, wo tsã le tsi kum. Egbe ɖekui wo la kpɔ ku tɔ mɔ kekeŋ. Wo ɖo la dzɔ tax. Amlɔkɔe. Ye ma. Le wo la ƒle ticket. Emɔ keke be dzɔdzɔmea, wo la kpɔ gbɔ be wo la trɔ kɔ zã ne edua. Edua. Atrɔ tsɔ dzra dua ɖo. Ekɔ dzra edua ɖo. Le kpɔɖeŋu me le gblɔ fia be eɖewo lia tax gbogbo ɖewo lia mi mekpɔ le tum o. Le le kpɔa mi mekpɔ le tum o. Gbeɖiɖɔlɔlɔ be nya ekpɔ mi ŋutɔ aƒe yi ke residence adi be nya be yi tsã yi le anyigba dzi ƒoa ɖoɖo la anɔ kpekpe ɖe enu na togbɔ be aʋu ŋutɔ yi tsɔ aƒe ke vɔa la gbanɔ ŋɖe na. Le le kpɔa wole gbogbogbogbo ɖe ta leke ƒe nua la kpɔ gbɔ be mía ŋutɔ míanya be eƒea mea ɖe nu kawoe mídi be míawɔ. Míwɔ ɖoɖowo ku ɖe vɔ ne mígblɔ be ekeke le eƒe atɔ̃ mea míla do míaƒe kɔme ƒe mɔwoa míawɔ gɔnta towo keke ƒe to mea fi ke míwola ɖe kaka etsia la yi enu mɔ kekea wola kpɔ gbɔ nene be nyi le le kpɔa ta ne eya míate míawɔa ke míawɔ ekɔ ya leke me le eƒe ya me ta ame sia ame la vana be ega yi ke wola ka wola kpɔ gbɔ nyuie ɖe be leke ƒe nua wola yi eme eya be eyi ke nu yɔ mekpɔ le vavam oa ena be kpɔ be míagblɔ be délégation spéciale woe le keke le Togoa keke fia vɔ numɔ le vɔa ena be commune be budget kekea etrɔ zu budget de fonctionnement ko c'est à dire le ko la tu courant ti zazã yi ko wa wa tu fe ne dɔwɔviwo ko va ŋɖe gblẽ wa si akalo le afi ɖe kpui tɔmɔ vɔa ena be womete kpɔ le naneke wɔ le dua me o yena ɔ fifia eɖe akpa ɖeka tsɛ nyi be mía dumeviwo tsɛ mía mi le gblɔ be fiaha be dɔdeasie ame yiwo ke le fi ma ɖe ŋkɔ wɔm wole vɔa menye woabe gome ga ye wo la tsɔ wɔ nuɔ. Edɔ la gblẽ. Le le kɔ ɖa ta. Ga nyɔ mi dzɔa. Ye wo dza tsɔ wɔ. Ye wo dza tsɔ wɔe. Ta ne tɔ be akɔyɔwo va ela kpɔ gbɔ eye ame yiwo ke hã mi ta kɔ le kpɔ ɖe me le mɛ ne mɛ fia la nya be eƒe atɔ megbea igba wogba ya da kɔ ne yi ta ne mewɔ nyuie ɖo wa. Ne igba va ya. Ne igba va ya ta mo nyɔ ma va tsɔ yi o. Ta yi ŋutɔ la nɔ tsotso anɔ kpɔkpɔ leke mi wɔ leke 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 vɔ ta eye la nɔ dukɔa me ale be ne to ne te ƒo nuƒo ne gblɔ ŋɖea ame sia ame la te ŋu wɔe eye leke ƒe nua akɔnta me la nɔ kɔkɔ ega ne nɔe xɔ ifia ega ɖewo hã le la tso dukɔa gbɔ la va ne ga va woakpɔ bena nu kawo la kɔ wɔ zazã ke dze edze ne. Enyo. Eme kɔ. Viɖe gbogbo ɖewo le eme. Edzo wɔe ne kpɔ be ne mi to mia kpɔe. Be ne mia tsɔ wɔ egbe ƒe wɔna. Ne mi yi Burkina Faso a, enuwo le tɔtrɔ le fi mɛ. Ghana le fi mia gblɔ Côte d'Ivoire mi gblɔ ŋtsɔ wo da tu keke nuwo pɛpɛ vɔa enuwo le tɔtrɔ mɛ. Mi nya enutome nɛnɛ le Togo le egbe ƒe ŋkeke mea? Meke la te yɔe ne me. Mia me vea dome mi yi sukulu lo. Ele nɔ 38. Ɔ. Ɖekadze yɔe. Aƒetɔ nye yɔe. Enutome keke. 30 ena yi tsã. Fi gava tsɔ ame ene ɖe gagbe. 38 ye le le egbe ƒe ŋkeke me ɖoa gɔva ɖo nutome abe préfecture de Mo, préfecture Otsi Sud, préfecture de Naki Est kpakple préfecture d'Agoenyive. Ne míagblɔ be Agoenyive trɔ zu enutome. Mo, Otsi Sud, Naki Est. Tsɔ ne wotsɔ keke ƒo ƒu koa míva kpɔ enutome 38 eke. Ke mi me kpɔ fia be enutomeviwo be akɔ yiwo ke wodza da yebe afɔɖeɖewo koe mɔ. Ele enuwo dze egɔme vɔa. Bɔn nu ma ɖe enye solution alo enye ɖoŋti na akɔdada. Ɛɛ ye dzi mía mi tɔ vɔ ema mi se nene ye dzi mi tɔ vɔ. Ya nye me kpɔe be me kpɔ nye nu ya ɖeke vɔa wo ame yiwo wo wɔea wo nya susu yi ta wo wɔe ɖo. Ɛɛ ye dzi mía mi tɔ vɔ ema. Ɛɛ vɔa me ka ɖe dzi be nye nu ya kakakakaka o. Vɔ Mía gblɔ ne dzidzɔgbe be ɖe nya me gblɔe mi nɔ bɔbɔ ɖe me tsɔ me le gbɔgblɔ be ne wo gblɔ be no da kɔ mía da kɔ mía tsã mo. Nyo be míatso míanɔ nutome ko wɔm. Elabe le sitia nua, nutomea, ne mítsɔ prefecture fia le kpɔɖeŋua, leke wo mí le Togoa le azɔli ɖeɖe fia, prefecture gbã ehiã préfet, evegɔa ehiã lãmesẽ be dzikpɔla, directeur prefectural santé. Wo la kpɔ inspection be nufiɔfiɔ hehenana be enyɔ gbɔ. Wo la kpɔ affaires sociales, wo la kpɔ environnement kple tɔwo kekekekeke. Leke ƒe nua kekea enye zazã. Fifia eke be nye zazã nenea, dɔwɔƒe mɔ kekea woɖo la ɖo teƒe. Teƒe. Fifia nutome mɔ keke ɖe bɔn míakpɔ lome pɛpɛ vɔ kpɔtɔewo kekea ɖe ele. Yena be ne mana kpɔ ɖe nua eyi ke woɖo anie be nutome mínya be pɛpɛ ɖe le fi ma. Eyi ke woɖoe zi ɖeka womekpɔ xɔ yi ke nɔ mo kple numɔ keke mo o. Ke ɖo la dzi numɔ keke da ɖi hafi la. Le numɔ keke ɖo la ɖe zɔn. Fifia zazã mɔ kekea ne ɖe wònye be le nutomɔ me wole tsɔtsɔ mi tsɔ woƒe woƒe prefecture kple tɔmɔ wokpɔ be nu ke ŋuti wole wɔ be ni prefecture wola ɖe me. Bon, wo me ya woɖe me pɛpɛ vɔa le nyea nye be nukpɔkpɔe wole abe ŋuti ame dumevi ɖeke wòkpɔ nu ameɖewo la gbe be fi ma gbã no dze agbagba be kodzoɖoƒe ne yi fi. Woakpɔ xɔ ɖe yi ke la nye kodzoɖoƒe elabe nu yi ke nye hahiã ne mí mía dumeviwo kaba yi me didi ne mía ne wote ɖe mía ŋuti. Ok, enya wa me kɔ. Lele kpɔa? Ne wote ɖe mía ŋuti. Ok. Wa nya me kpɔ be ne teƒe be nu yɔwa wotsɔ fia tsɔ kɔ wɔ commune commune wo wote nyi commune rurale kple tɔmɔwo ye wotɔ be wona ŋusẽ dukɔa ye ame yiwo ke le fi ma wokpɔ be nua. Ye wote yi wɔ mi wɔ akɔdada leke ƒe nua la kpɔ ela na be edua tɔ ezɔ ɖeɖe anɔ zɔzɔ blɔblɔ keke mi gblɔ be eƒe atɔa ehiã nu ya leke ehiã nu ya leke ehiã nu ya leke woa décréter préfecture vɔa a tsa ke me kpɔe ma vɔa me nya be amegãwo wa wa wo nya wa wotsɔ wɔ ba kɔn wowɔ ba kɔntɔ ye woɖe leke ƒe enua ɖe go. Egbe ƒe wɔna mi la awu nu kɔsiɖe yi míede megbea mígblɔe xoxo be mía nɔvi Benetɔwoa wofiɔ mí enu sugbɔ ye wogaɖee fiɔ be yewotsi le edunyagbɔgblɔ ƒe enyawo me. Míkpɔ nyitsɔ Benin ƒe dukplɔla efia dzɔgbe. Mia dometɔ ke kpɔe le tele dzi. Ame sia ame kpɔe. Dani leke le kpɔe ɖo? Ewɔ nu nyuie wònye. Enɔ enua nɔ Tsaa ko wowɔe, womenye nu gã aɖeke wowɔe vɔa, enye nu enɔ eteƒe. Mida akpe nɔ. Enu kae late srɔ̃ le nu ma me abe Togovi ene? Abe dumevia, mesrɔ̃, ma, masrɔ̃, nu yi magblɔ le eme nyi be adzro ŋutia be gbeɖegbea, míetsã míawɔe ne wòanɔ nenema. Nenema. Enu yi me, nu yi ne do dzidzɔ ne nya le nua me ye be ye wo dza fia dzɔgbea le kpɔ aƒenɔa. Nyɔnu aɖe nɔ megbe dome nɛ. Doa, edo saya. Ya. Le yi ye wòle ko ne le kpɔe no to nɔ be ye nyi edukplɔla ƒe srɔ̃ alabe adze. Eye nya akpa ma koe do dzidzɔ ne ko eɖe fiɔ be nyɔnu gã aɖe ye le megbe dome ne Patrice Talon. Ewɔ abe le Nya ma mewɔ, nya me surprendre mo. Elabe ne ne dzesi amea ŋutɔa, la nya be enu ma menyi naneke o. Ele se gɔmea, enu etɔe me dza va wɔa ye ye nyi nya. Mi le kpɔɖeŋu me, ne ŋgba gblɔ be yi duta koe, mi kpɔ Obama. Amerika be dukplɔla yi ke le egbea. Esrɔ̃ aɖe nu ka be wodona kplɔnɛ ɖo ye Obama ŋutɔ nu ka be dona. Ɖo edɔ yi ke amea dza wɔa ye nyi nya. Lele kɔe. Ta egbã etrɔ miaba ame. Mele si be du ɖewo me fia eyi ke woda akɔ ne amea dukplɔ ebe to dukplɔla vɔ kpɔa wofɔ enuwo klẽ. Lele kɔea. Ye ne gbɔna fia hã woaɖe mɔ be amewo ne dzo le mɔ dzi amewo ne wɔ nu vɔ kpɔa ela ƒu du si be keklẽ li la va yi piɛm. Fifia nuka ŋuti mi tsɔ amea ɖo mianɔ kpɔ ta enu ɖo le nyi na zazã ne du. Meka dzi be eye aƒetɔ Talon le gblɔ be enumɔwa megba hiã na yewo egbe o vɔ yewoa wɔ dɔ. Ne enunɔamesi ɖe ne va dua, yewoate ŋu akpɔ kpɔ dɔ ne dumeviwo. Ame yiwo ke le dɔwɔƒewo le wɔwɔm ma, woate ŋu ada ga ɖe ga dzi na wo. Enu yi ke wogblɔna be enuɖuɖu, míeyɔnɛ be banquet, présidentiel. Ne meyɔ be ga nɔ fia, vɔvɔ̃ la ɖo. Nenɔ nene. Ele se gɔmea? Ta ele gbɔgblɔ be mehiã ema ega ma yewoa miliɔn miliɔn mɔ yewo gbe azã. Ele awɔ ŋɖe le dua ŋuti ne na anyi. Ye bo ɖe gbe na du nya dudɔnɔƒe du dudɔnɔƒewo. Dudɔnɔlawo katã be woabe agbalẽ ɖɔliɖɔli kple enumɔnu ɖoɖowoa nenɔ klẽm dɔme yewo va nukae le nukae le nukae le ema woanɔ ƒoƒo woagba be zã ga be yewo le azã ɖu kple tɔmɔwoa enuma ne ne nenɔ te kpɔ. Meka dzi be enye nuɖe fia enye gbogbo gbɔgbɔ yeye ɖe ele edua me va ye wole yɔ be nouveau départ. Enu yi mi kpɔ nyi leke da dzi tsoe ɖoa yi hã gbedodoɖa nye fia gasi ŋde sia ŋde nye be mía hã míatrɔ le míaƒe dua. Enu yi mi gakpɔ do dzesi le Talon ƒe azɔli tutu gbãwo ɖeɖe me be yewo fia adzɔgbe zi ɖeka ŋkeke ma me kɔa edzi nu ya dudɔnulɔlawo ƒe ŋkɔ dze. Enu ke zi ɖeka ko ame sia ame xɔ eƒe ema ya ne ɖoɖo ye na be ɖoɖo ɖe egblẽ da ɖe be yewo be dudɔnɔlawo medza wu blave vɔ ɖeke o. Ko dɔ dze dzi egɔ be eyi ko gbe tsi nua ko yi bena ɖe eyi ko gbe nya yewo gbe da asi ɖe dzi be eye gbe to koa le kɔsiɖa ve mea wole awɔ ɖoɖo mɔwo ya mekawoe ya wɔ dɔ kui o ɖo be ŋutɔ do dzesi xoxo be ne me va to ɖe. Ele kpɔa xɔlɔ̃ nye ɖe ɖe yi esewɔƒemenɔla ƒe akɔdada kɔa eye wole gblɔ be o vɔ ɖe vɔ ne mese va to fia ɖe leke mele dɔ wɔ go ɖo ye ba hã ke mebu susu me da ɖe tsɔ wotsa le le yi kpɔ koe ta ɖoɖo ne nɔ nuwo keke ŋuti kpɔa evɔ ela nyo. Enyo míede akpe ne mia dometɔ ɖe sia ɖe abe Togovi ene dzidzi kae míadzi ne míaƒe edua le ɣleti ya me. Ɖo míkpɔe do dzesi be ɣleti ya me ye mídza ɖu míaƒe ablɔɖezã. Dzimedzidzi kae míadzi ne míaƒe dua ɣleti ya me ne míatsɔ adzo le míaƒe todzinɔlawo gbɔ? Ao, ɖeko míabia ŋutifafa ne míaƒe dua. Ŋutifafa ne dua. Ale be azã yi mídza ɖu míaƒe ƒe 50 50 50 alo 50 50 ne manyi eƒe aɖe ye agana mí ŋusẽ, agana mí etɔtrɔ yeye ɖe ale be míate ŋu dze míaƒe enu ya eƒe ya dzi elabe eƒe yi ne gbɔnɔ mea godogodoa míle akɔ adagbe. Yem ese. O nya ko be mi Togovi ɖo la trɔ bu tame ɖe be etsɔ ŋuti ne ba trɔ tsɔ azɔli ye si be le ke mi tɔe wo be nouveau départ Togo ne tsɔ nouveau départ. Todzinɔla veviwo miwɔ ɖeka kple made akpe ne Aƒetɔ Nyo. Ne matrɔ nɔ Aƒetɔ Nyo ƒe ŋkɔ me, made akpe manyagblɔ aɖe ne mia dometɔ ɖe esia ɖe yiwo ke wo miaƒe ɣeyiɣi ne mí ye minɔ mía ŋuti le egbe ƒe nyateƒe ƒe ewɔna me. Ŋkekea nedze dzi ne mia dometɔ ɖe esia ɖe. Vɔ gakea, ɣleti enelia ya me ye Togo ɖuna yeƒe ŋkuɖodzizã, ablɔɖezã. Ɣleti enelia ya me ye mídza ɖui. Kɔa ɖoɖowo le edzi yim. Mía aɖe kuku to gbedodoɖa me be ame yiwo womekpɔna gome le míaƒe ablɔɖezã ɖuɖua me tsã le du kpakple ame yiwo ke ne le edu sia dzi kpɔm oa, wonedze agbagba ne woanɔ du ƒe ya me ne míakpɔ wo keke le du ale be míanya be le Togoa enu ɖeka ye koe mía ele nyi edu ye wonɔna tuna edu. Ŋkekea nedze edzi ne mia dometɔ ɖesiaɖe. Yolu Mutala ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea, nɔvinyɔe Dzidzɔ ye kplɔ mi le gaƒoƒo ɖeka ƒe wɔna ya me. Bye bye.